thiab. Qhov poj niam nws hais tias cas koj tsis hlub kuv no mas vim yog lawv twb pom peb lub siab zoo li ntawd lawv thiaj lo lus hais tias koj txiv vim li cas koj tsis hlub kuv. Kuv hais rau peb cov txiv neej li no na, txij no lawm tod mas peb cov txiv neej na yuav tsum hlub kom tag tag hauv lub siab lub ntsws rau peb tus txij nkawm na. Txhob cia ib qho hais tias tsis hlub li no na. Es kom hnub twg yog tsis muaj peb mas kom nws tsis txhob paub hais tias hauv lub ntiaj teb no muaj txiv neej nyob qhov twg li lawm, tsuas muaj yus tib leeg thiaj yog txiv neej xwb na. Kom nws mus yuav cuaj tug kaum tus los kom tsis zoo li yus li na. Kom nws nyuaj siab na, kom nws ntxhov siab na, kom nws khuv xim yus na, kom nws nco yus ntag. Twb yog vim li no peb cov ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no na, muaj ob tug peb tug los nyob ua ke thiaj pheej sib ceg na. Nej puas pom qhov hais tias yog vim li cas pheej sib ceg na? Ob peb tug niam los yuav ib tug txiv pheej sib ceg, vim yog kev hlub tsis txaus, vim yog kev hlub tsis xum npus na, thiaj zoo li ntawd. Mas tham qhia rau peb hais tias peb cov txiv neej tsim nyog peb yuav tau ua tib zoo saib txog tej no. Peb kom peb nkag siab hais tias kev hlub ntawm peb txhua leej txhua tug mas nws tsis zoo li tej lo lus lossis tsis zoo li tej khoom ris tsho yus hais tias muab ces no rau koj, muab ces no rau koj, nws tsis zoo li ntawd. Kev hlub mas nws tsis zoo li ntawd li na. Kev hlub mas nws yog hauv yus lub plawv, hauv yus txoj kev xav, hauv yus txoj kev ntshaw, hauv yus txoj kev zoo siab, hauv yus txoj kev txaus siab, hauv qhov hais tias yus tsis xav hais tias muaj lwm tus, hauv qhov hais tias yus tsis pom hais tias muaj lwm tus zoo tshaj yus tus ntawd lawm, lossis muaj lwm tus zoo tshaj nws lawm. Kev hlub mas yog qhov ntawd. Kev hlub yog qhov kev sib ntseeg siab. Qhov kev hlub ntawd yog qhov kev uas koj pw tau hauv kuv, kuv pw tau hauv koj. Pw yog pw hauv lub siab na, peb yuav mus qhov twg los xij peem li. Thaum peb nco nws thiab peb hlub nws, mas peb yeej tsis nco xav txog lwm tus. Muaj ib zaug kuv tau nrog ib tug phooj ywg tham, nws hais tias kuv nco kuv tus hluas nkauj thiab kuv hlub kuv tus hluas nkauj tiag tiag li, tab sis peb mus laij lawm ces kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm. Ces kuv tus phooj ywg rov qab yaum kuv hais tias kom peb rov qab mus laij. Thaum peb rov qab mus laij ces kuv rov qab mus nyob lub chaw uas kuv nyob ntawd. Ces thaum kuv mus zaum ntawd ces kuv tseem xav hais tias thaum ub peb tuaj qhov no es kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm ntag. Ces nws pheej xav pheej xav pheej xav li ntawd na. Ces nas tuaj lawm, nas tuaj ces nws tsis nco qab tua nas li lawm, nws pheej xav txog nws tus hlub lawm xwb na, nws pheej xav txog tus neeg uas nws hlub lawm xwb na, ces nws tsis nco qab tua nas li lawm. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij, peb tsoom txiv neej, tus uas koj yuav tau thiaj yog tus koj hlub, tus koj yuav tau lawm thiaj yog tus zoo rau koj. Es txhob pom lwm tus zoo rau koj lawm, txhob pom lwm tus zoo rau, hais tias zoo tshaj nws rau yus lawm. Yog li ntawd, kom peb nkag siab ib lo lus li no ntxiv thiab, kuv yuav tham lo lus no rau peb thiab hais tias qhov uas kuv hais no mas kom peb nkag siab li no na. Yam uas yus txoj kev hlub uas yus yuav tau nws, yus hlub tag nrho rau nws na, yus muab hlub nws tag nrho, lossis yus cia kom nws pw tag nrho rau hauv yus txoj kev hlub. Mas kom peb nkag siab hais tias nyiaj txiag los khwv tau na, nyiaj kub los khwv tau, dab tsi khwv tau tag huv li. Tab sis kev hlub mas nws khwv tsis tau na. Ces kom hnub nws tsis muaj yus lawm na, mas kom nws nyuaj siab ntxhov siab ntawd no mas yog li no. Ua kom ib qho uas ua rau nws nyob nyuaj lossis tias nyob tu tu siab na, ua rau nws nyob tu tu txaus siab hauv lub ntiaj teb no, nws lub neej tsaus ntuj na. Qhov no mas yog qhov uas peb hlub hlub nws ces thaum tsis muaj peb lawm ces nws lub neej tsaus tsaus ntuj na. Vim rau qhov tias nws tsis muaj tus hlub li yus hlub nws lawm na, ces nws tsaus tsaus ntuj kev ua neej li na. Txawm nws mus yuav cuaj tug kaum tus mus yuav tsawg tus los xij na, nws yeej hais tias tsis npaum li kuv tus ntawd li lawm na. Kom muaj lo lus no na, kom qhov no nyob hauv lawv lub siab, kom yam nyob hauv lawv, es txhob yog yam hais tias kuv yuav tau koj mas kuv muaj hmoov tshaj plaws li. Tiam no xyov yog txoj hmoov dab tsi kuv thiaj li los tau koj. Kuv tus txiv nram ntej lossis kuv tus hlub nram ntej mas yog hlub li koj mas ntshe kuv yuav tsis los yuav koj li lawm. Kom txhob muaj qhov no na. Vim rau qhov tau kuv hais tias lwm yam mas khwv tau tiam sis mas kev hlub khwv tsis tau mas yog li no na. Thaum peb hlub hlub lawv tsis muaj peb ces lawv yeej kawg nyuaj siab xwb os. Lawv yeej kawg ntsia lub ntiaj teb no ces tsaus ntuj nti xwb, lawv yeej tsis pom qab yuav mus ua dab tsi li na. Yog peb tsis khwv kev hlub na, peb pheej mus khwv nyiaj khwv kub xwb na, cia lawv nyob hauv tsev ntshaw ntshaw kev hlub, ces yus khwv tau tsheej pob nyiaj tsheej pob kub cia rau lawv, tab sis yog txoj hmoo tsis muaj yus lawm, lawv xav hais tias kuv xav kom tus txiv neej no zoo ib yam li kuv tus txiv, ces lawv mus yuav cev khaub ncaws cev ris tsho zoo li yus ces lawv muab nws teem tua ces nws zoo li yus lawm ces nws tsis nco yus lawm. Vim rau qhov nws hnav cev khaub ncaws zoo li yus thiab nws yog txiv neej ib yam li yus lawm. Qhov no yog qhov ua rau lawv tsis nco qab yus lawm. Tiam sis qhov ua kom lawv nco ntsoov yus tas li no mas yog kev hlub xwb. Vim rau qhov tias kev hlub no mas txawm nws yuav hnav cev khaub ncaws zoo li yus, yuav coj yam ntxwv zoo li yus los tus kev hlub ntawd nws tsis zoo li yus lawm na. Tsis zoo li yus lawm. Tus ntxhiab pa, kev hais lus tsis zoo li yus lawm. Ces yog li ntawd no mas kom peb thiaj li tso siab rau peb txoj kev ua neej. Yog peb hlub peb tus txij tus nkawm txaus tiag tiag na, peb mus ub mus no los xij, peb yeej tsis nco khuv hais tias nws yuav nyob hauv tsev es nws yuav ua tej yam txawv rau yus li na. Tiam sis yog peb hlub tsis txaus mas peb yeej xav tias, ntshe kuv tsis nyob lawm mas ntshe nws nyiag ua li no nyiag ua li no. Ces peb xav li ntawd, vim rau qhov qhov no yog qhov peb hlub tsis txaus os. Cov txiv neej uas hlub poj niam tsis txaus mas nws xav li ntawd na. Nws xav tias ntshe kuv tus poj niam ntshe nws yuav pom tus txiv neej no hlub txaus txaus mas ntshe nws yuav ntshaw lawv. Mas qhov no mas nws tsis tau xav li ntawd, tiam sis mas yog yus yog tus xav li ntawd. Qhov no yog qhov uas peb, ces qhov uas kawg no no ces tham rau peb hais tias yog peb muaj txoj kev hlub lawm ces thaum twg tsis muaj peb ces peb nqa tag, peb tseg tsis laib ib qho rau nws li. Peb nqa tag. Nws yeej muab tsis tau qhov kev hlub ntawd mus rau lwm tus txiv neej tias zoo li no, ua li no, nws yeej muab tsis tau li. Txawm nws muab li ntawd los npam kuv tsis yog nws na, kuv yog kuv, nws yog nws. Yog koj yuav li kuv hais ces nyob xwb, koj tsis yuav li kuv hais ces koj kuj mus koj xwb. Ces nws nco yus, nws ua neej tsaus ntuj lawm, puas yog? Yog li ntawd peb tsoom kwv tij, kuv thov kom peb sawv daws tig lub siab lub ntsws rov qab los ua zoo rau peb tus txij tus nkawm, ua rau peb tus niam tsev, kom lawv thiaj li, lawv lub qhov muag thiaj dig ntawm sab kev uas ua nkauj ua nraug. Yog peb tsis ua zoo rau lawv ces lawv qhov muag hlaws hlo rau tej kev ua nkauj ua nraug xwb. Lawv yuav cas dig muag rau txoj kev ua nkauj ua nraug, yuav cas dig muag rau txoj kev mus lom zem na. Lawv tsis ntshaw ntshaw li lawm. Ua tsaug ntau na, kuv muab tham los ntev ntev li no, tej zaum nej tus kuj laj laj mloog lawm thiab ces peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus.